MERA tha ase salaicha aikhoi pumnamakidi yamna maru oiba thani. Tha asidani MERA chaurel hauba, MERA gi kwak tanba, MERA hauchongba, MERA wayungba asi pangthoklibagi maramdi kanglaipak asida khundaminariba chingtam aikhoi gi nungsinabagi lipun adubuni. Haurokpham amatta oiriba chingtam yelhomi oiriba aikhoi se ngasidi kamdore. Mitai kayana Hindu da luptuna laikre, singmi kayana Christian da changkre. Madudagi kari tore khaibung tanare. Matam amadadi chingmina chingi maikai ngaki, tamina tamgi laipak ngaki. Punna kanagi sumikha ponda ngakminaraga panminaramba adungumba laipakni. MERA thada thamai thalibasi chingi iyamba singna inauksa noina tamda leire aikhoina chingda leire ngaihak leitanasu chathok chasin unaba ngamde lambi thong khudong chade maram asina chingtam ani si yamna lapnai aduna chingi iyamba mayamduna inauksa MERA thase yamna ana ayek thani ten kang kanba thani masida naba yekpa yaba natte aying asa onaba thani aduna nagalaba tha ten kang kanba matamse section na layu aduna yumthong khudingda MERA ama wangna thalau noina thalakpa awangba MERA adu uraga aikhoina chingdondagi yenge tamgi MERA asibu thalaklabadi tamgi inauksingna nada yektana leiri haiba khange ko asum haidana chingi iyamba singna takpibadagi aikhoi tamgi iraisa singna MERA tha ama tamthiraba nagalaba tin kang kanba ayinga sa onaba MERA tha asida MERA katlibase singtam nungsinabagi MERA ni masi Hindu dharmana kanglaipak asida changlakpadadi singtam nungsinabagi mari amadi mai thanbaga loinana loina mangkhre wahan thok leihandre masi Hindu changakpadagi onthok pikre Hindu gi shastrana haijinbire masi Damodar kauba lai asina MERA thase koli Damodar hariba lai ase hingchaba laini laithong tinthong sandoi mi chai adubu kari tawraga kokani haidana Hindu shastrana pusalaktana ona tainaba ama tambire adudi MERA wayungduna mai katlu maidu katpa matamdana Damodorayo Kesabayo haiba laison adu solo adu oirabadi Damodar laina na khoibu kanbigani ngakpigani chanbigani kaidana ona tainaba tambidana singtam mari kapthatlaga Damodar kauba laiduda katpani haiba chatna pathap aduda Maitei Gaudiya Sampradana ngasi phawda Damodar da mai katli chingtamgi nungsinabgi wafam mari leina khidre masi miyamna munna khanthabiyu aduga achum aranadu isa isana nainabiyu adubu mirolsina madu asoibadu khanglaba uraklaba matungda aranba ado thadokhiba chahi phana yamsilakle amana samlapna panjarabada MERA hokchungba asi chingtam machil mana oiriba asi tunggi mirol phawbana lapna hogdanaba chingtam nungsinabagi achetpa mari adu sagatlibani MERA thagi thanil numit asida MERA hokchungba pangthoklibani mamangai matamdagi 39 dagina chamaga 59 edi kona chakta pankhiba ningthau nongda lairen pakhangbagi matamdagi pangthoktuna lakli haiduna tharol kauba ariba matamgi puya lairik singde iri akaw pare chalhandana chingtam anina nungsi chanana chamin thakminaduna pangthokliba kumai MERA hokchongba haibasi haujingmaksu leipaki ningthau oiriba iningthau leisemba sana jawuna chahi khudingi leptana pangthokli MERA thagi tara mangani panba thanil numit asidasu chingtam athen pot lanaduna konungda aikhoi amatani haiduna nungsi mari sagatli pangthokli masini chingtam amata oina leipak asida leiminaba apunbagi saktam adubu sagatlibani mayamda haijariba si tasengna aina akhang ahi saduna pangai haijaba natchadi wari lairik kayada thengnajaba akhang ahi oja ahal singda chattuna thigatcharuba adu miyamda share tokjabani soikhi lankhiba yawrubasu ngakpi haiba kanglaicha singna ngakpi haina thamjari yaifare